Haleluya. E pacha le Devleski te avel pe tumende, sfintsol tumen o Del. Kon godi dikhel ame akana e Avilian. Shalom John, sfintsol tu o Del. Aleluya. Gloire à Dieu. Gloire à Jésus. Pacha le Devleski pe sa mure phral, pe sa mure pheia, kon godi dikhel ame akana, sfintsol tumen o Del. Manglemas tutar te shai ajutis ma te shai taluis, te shai keres partage, te shai keres share. Ando anav le Kristosko. Pacha le Devleski pe tumende, mure phral, sfintsol tumen o Del. Madia, Toni, sfintsol tumen o Del. E sa le phral kai san. Ajutin ame te shai vulavas, te shai resel mai dur, mai angle. Shalom, Popoi, sfintsol tu o Del. Pacha le Devleski te avel pe tute. Ajutin ame te shai vulavas, Popoi, aleluya. Sfintsol tu o Del, Rudi. Shalom, Michael. Hello, sfintsol tu o Del. Ajutisar ma te shai vulava, muro phral. Te shai resel mai angle. Ai kamas po lokoreste te las ame, haleluya. Kathe san po programo amara shkolako, amari shkola e Bris, kai thoda amenge o Del po ilo sa entrego kado shon, te nakhas fial de fial predikatoria, ande fial de fial thema, ande fial de fial khangria, katar fial de fial khangria. Te shai anas e vorba le Devleski continuel. Naisisarav le Devleske ai luvudiv le Devlesko anav ke sa kado shon nakhle amare phral ai chaches ek baro sfintsomos, ek bari benediktsiona, ande amare khera, ande amare familii, sostar ke ashunas e vorba le Devleski. Janes, e vorba le Devleski phenel kadia ando Mateus, phenel o Kristo kacha vorba, ke rudisel o rudimos kai phenel amaro dad kai san ano cheri, vi ando Lukas 11 arakhes. Ai phenel kadia, ande divanoria kai phenel pa pesko dad, pa pere tsia, pa voia le Devleski te kerjol, te pherjol. Si ek divano interesanto kai phenel: Raia, de ame amaro maro le djesesko. Ai adjes naisisarav le Devleske ke thoda o Del pe amaro ilo ek vorba, dia o Del ka peske slugi, ka peske manush maro, haleluya. Ai kamas te vulavas les tumensa, te anas les amara kompaniake, amare narodoske, kai trubul le adjes maro ando anav le Kristosko. Sfintsol tumen o Del, shalom, e pacha le Devleski te avel pe tumende, pe sa mure phral kon godi si. Ertin ma ke chi phenav sa le anava ke de fial but manush ramon amenge, numa te sfintsol tumen o Del, kai godi avena sa le phral, sa le pheia, sa le servitoria, sa le manush. Serama vi ke phenel e vorba le Devleski, seres tu kana tradia o David, o lesko dad o Izai trada po David te ingerel maro, ai phenel e vorba le Devleski vi, keda les chiraloro te ingerel ka peske phral kai sas ando marimos, kai sas ando maripe, kai marenas pe kontra o filisteo, ai phenel e vorba le Devleski ke o David gelo te anel jutimos. Adjes amborim kamav te avav kodo tsinoro David, kai anel tuke ajutimos, tu phrala, pheo, kai san ande ek marimos spirituel, duhosko, ai pachav ande vorba le Devleski ke si te anel tuke jutimos. Chi mai lunjaras but te kamen, aven thas ame ando rudimos, ai mangas katar o Del te del amensa duma. Te kames kotse kai san, phen: Amaro Del, amaro Rai, anas tuke adjes, Devla, amaro ilo, amaro traio, anas tuke amaro gindo, anas tuke, Kristo, moro Del, amari persona, anas tuke amaro kher, ai adjes, Sfinto Duho le Devlesko, mangas akana te les amare gindoria, amaro ilo. Ke adjes kamas te thas kan ka so phenel e vorba le Devleski. Adjes, Devla, kamav, Devla, chi vorba te revelil ma. Chi vorba te putrel mange, Devla, neve vudara. Chi vorba, Devla, te jutil ma. Adjes, moro dad kai san ano cheri, Sichar ame tu ucha vrbasa, phravar ame tu ucha vrbasa. Adjes, Kristo, tu kai san o mago le traiosko, mangav te chaleres soakone yekhes kai sam. Ai dikhes akana ando anav le Kristosko. Pachav ma ande ek Del baro, ande ek Del juvindo, kai janel te del duma. Ai pachav ke kadia vorba si te aresel ande ili le manushenge. Ando anav le Kristosko. Ai savore phenas: Amen, amen, amen. Aleluya. Adjes kamav te dav tusa duma pa yek divano, kai difial interesno mange, ai vi kamav amborim kako divano te boldel pe vi karing amare phral le mai terne, amare ternimatsa, butivar bistras le, butivar chi anas dosta o divano jutimos le ternenge, numa kacha vorba vi lenge lashi, ai pachav ke si te jutil tu, si te vazdel tu. Dikhesa ke chi lonjarava la but, skurto kamav te avav, numa kamav te dikhes chi baro Del si tu. Janes, sikavel e vorba le Devleski ke o Del del duma pa but fialo. O Del del duma pa but droma. Ljansama o Del del duma pa peski vorba, aleluya. O Del arakhes les ande peski vorba, vo beshel pala peski vorba. Ai o Del del duma anda peski vorba, aleluya. Butivar arakhes ke o Del del duma vi ande l vizioni, aleluya. Dikhes ande vorba le Devleski ande Bibla ke sas vizioni kai da duma o Del peske narodosa, kai trada manushen ekha vizionasa, ai da duma o Del. Dikhes vi ke del duma o Del anda profesia, del duma o Del pal manush kai profetizin, o glaso ango le Devlesko, direksiona, viziona le Devleski si kal manush kai profetizin, ai laras ke o Del del duma. Numa ljansama, vi bunivar del duma o Del ande l jeli kai dikhas. Phenel ando Romano, te serava ma, phenel e vorba le Devleski ke o cheri, e phu, ai sa so si ande late del duma pa Del, sikavel ke o Del existil. Semnol o Del ande but jeli, ai del duma bunivar o Del vi ande l jeli le traioske. Kai ljansama, giljan varekai, giljan te phirajos, amborim maladjila vareso ande kodo momento, ai tu ande kodo dikhljan ek patreto ke del tusa duma o Del. No, me te phenav tuke, andem tuke vareso, mai andemas kacha predika, numa interesanto sas mange te nakhavas la adjes pe kado minuto ai te ashunen la amare phral, amare pheia. Andem tuke vareso te dikhes. Pachav ke o Del del duma ande but fialo, but bucha. Ai andem tuke kacha buchi. Dikhes so si amende, phenel pe francuzisko crayon à papier, chi janav sar mothol pe njamsisko, shpanjolisko, shvedisko, inglezisko, vai sar. Numa romanes si ame ek vorba amende, karandash. Kare bushol. Ai pachav ke kako adjes sai sicharel ame but. Pachav ke kako sai del amensa duma but. Kanchi buchi si, dikhes. Numa pachav ke kacha buchi sai del tusa duma adjes pe cho traio, pe chi familia, pe cho kher. Bushoro si, kamav te sikavav tuke. E pervo buchi kai sai dikhes sar sai del tusa duma kako karandash si bushoro. E pervo buchi kai dikhas si kako, ke o importanto ande kado karandash, ande kako penselo phenas kadia, nai so si avrial. Leski buchi nai so dichola avrial. Avrial sai majola so majola, sai avela bari buchi, vai mai prostu buchi. Numa ashun, o importanto nai so si avrial. O kintari, o importanto so si ande kado karandash, janes kai lo, kai beshel? Andral. Andral si o kuchi. Nai avrial. Ai pervo buchi kai sai sicharel ame kado karandash si kako, phenav tuke so, ke so si andral si importanto. Ai adjes musai mange te phenav, ai dikh si te dikhes patreto ande kado. Avav tut ai mande, ka muro traio, ka chiro traio. Ke butivar me ai tu, janes so keras, zumavas te rasharas o avrial. Keras o avrial te majol shukar. Keras o avrial te avel mai komodo, mai vorta amenge. Tsas amari zor, tsas amari sila, tsas amari putiara, te rasharas so godi beshel avrial, so godi dichol ka iak. Amburim te dichuvav mišto le manušenge, amburim te dichuvav mišto la familiake, amburim te dichuvav mišto la khangereake, le pastoroke, le kristianonge, ai so godi kerav te rašarav avreal, jekh patreto avreal, sa manjola so manjola, numa žanes so si importanto? Nai so si avreal. O importanto si so garadžol andral, so si andral. E vorba le Devleski phenel kadia ano 1 Samuel 16, verseto 7, phenel kadia: O Del či dikhel sar dikhen le manuš. Le manuš dikhen ka so lenge jakha dikhen. Numa o Del dikhel so si andre ano ilo. Ai adžes kado daravel ma mai but, adžes pe kadala vremi, pe kado caito kai traisaras, ke amburim bi te kamas mai tuzmavav te rašarav mai but o avreal, hala mi griža mai but anda avreal, tas amari zor te avel mišto avreal, či phenav ke nai mišto, mišto si, numa ašun, amburim bisterdiam o mai baro importanto so kamel o Del, so rodel o Del. Kai thol peske jakha o Del, o Del či dikhel o avreal, muro phral, muri phe. Amburim bisterdiam te las ama sar sam andral. Salo amaro manuš e duhosko. Sar sam ano spirituel. Amburim avreal dichola ke mišto, numa kamav te pušav tu pa patsima le Devleski, sar san tu andral. San kodo manuš kai kamel o Del. San kodo manuš kai rodel o Del, san kodo manuš kai šai džinel o Del pe tute, san kodo manuš kai o Del arakhel jekh ilo čačo, jekh ilo pherdo anda Svinto Duho, jekh ilo kai investil pe ando Del. Jekh ilo kai hal la griža anda buči le Devleski. Dikhes če importanto, muro phral? Nai so si avreal, numa so si andral. Sikavav tuke če baro punto si kado, ke sada jekh o Del kana kamla te kerel buči manušenca, vo pervo kamla te kerel buči andral. Lesko gindo, leski buči si na te rašarel o avreal, no, phrala. O Del, žanes so kamel tuke ai mange? Te rašarel so si andral, te vortol so si andral. Te zuriarel so si andral. Mek te sikavav tuke jekh baro exemplo, ai kamav te sikavav tuke. Te si tu Bibla, kamlem te putres či Bibla, ando Genesis, ando pervo buho Mozes, 6:14, te šai žutin ma le phral, te šai ramon. Dikhe sa skurto žal, či kamav te anav tuke bare buča, numa skurto buča kai den tu sa duma. Ramosar, o Genesis, pervo buho Mozes, 6:14. Phenel e vorba le Devleski kadia, skurtiarav tuke. O Noa del le sa duma o Del, phenel leske te rašarel o parahodo. Ai ande kodia buči, mai anglal sar te phenel leske o Del ke si te hajl e lumia, phenel e vorba le Devleski ke o Del da plano ka Noa. Ai sikada leske sar te vazdel kodo parahodo, kodo šifo, te šai skepil pe vo, leski familia, ai kodola žigeni kai den andre. Numa dikh, phena leske vareso interesanto. Amburim džinam les butivar, numa katselo. Ai dikh sar phuril amenge o Del bari buči. Pervo buho Mozes, Genèse, 6:14, phenel kadia. O Del phenel: Keresa tuke ek arka, ek arša, jekh parahodo, jekh šifo, anda kaš, katar gofer. Ai phenel e vorba le Devleski kadia: Thos ande leste sar phalia, ai phenel kadia, ai makhesa les anda jekh smala. Numa dikh sar phenel. Makhesa les anda ek smala, dikh sar, pervo andral, ai porme avreal. E smala si jekh buči kai protektil, e smala si jekh džela zurali, jekh džela kai zuriarel. Amburim me tu te avela amar, roda amar te kera ko ča džela avreal. Numa dikh sar phenel leske o Del te kerel. Te keres mai anglal andral. Tho kodia smala andral. Ai porme avreal. Kamav te phenav tuke če importanto, amburim tu phenes no so šai lav anda kodo, so si kača buči. Kamav te sikavav tuke vareso. E smala reprezentil protekciona. Amburim, žanes so si či lam, te firis ame, te garavas le dželi avreal, te protektis ame avreal, ai rašardam amenge sa, te avas siguro, te avas protektime avreal. Numa ašun. Lansa ama tu kačo ilo te protektis les andral? Lansa ama ke o Del kamel le buča andral te kerdžon? Phena Noa, mai anglal andral ker buči. Mai anglal andral rašar, porme avreal. Mak anda kodia smala andral, porme avrel. Phenel vi e vorba le Devleski, te kames ando Exodus 25:6-1. Phenel e vorba le Devleski ka narodo, ka Levitiko, sar te kerel e arka, e lada. E phenel kadia, lesa sama mišto, phenel bušaravesa la anda sunakai, e phenel thosa sunakai andral ai avrel. Sagda o Del kamla te kerel buchi manglal andral, porme avrel. Janes so reprezentil amenge o sunakai? E Heiligung, e santifikaciona. O suntsomos. Janes, butivar me tu rodas te lašaras amenge avrel, te keras te majol avrel, keras vuni bucha ke majol amenge ke te keras ale protektil ame avrel, numa na. O Del sikavel ke andral si buchi. Andral kamel te kerel o Del buchi. E kako si so kamav te phenav ke pre but so dam mago, sila, zor, tamburim te lašarav ferdu avrel, numa so rodel o Del, so kamel o Del si kado. O andral. O andral kamel o Del. Sa lo choilo. Anda kodo dik mek te jav tuke angle te sikavav tuke vareso chi interesanto buchi. Phenel e vorba le Devleski kadia ke ando Psalmo phenel e vorba le Devleski 51, phenel kadia: O Devla, rašar ande mande, ker ande mande yek ilo chacho. Ai neviar ma pe gindo kai si po than. Ajes, muro phral, muri phe, kamav te dav tu sa duma, dik jas paso po paso, chin kerav tu lungo. Kamav te pushav tutar. Kam avrel si tu sa. Kam avrel rašardan tuke komodo, te avel tu siguro, te avel tu sa so godi trubul, ai sfintsol tu o Del, benil tu o Del. Numa pushav tutar. Numa sar san andral, sa lo cho spirituel, sa lo cho traio le rugimasko, sa lo cho traio kristianisko, sa lo cho traio ane vorba le Devleski. Dik tu andral, phenel e vorba le Devleski kadia, o Paulus phenel, aven dikhas andre ane amaro ilo, aven examinis ame sar te les kucha lupa, ai te dikhes andre ane cho ilo, aven dikhas. Phenel kadia o Paulus, te dikhas kai lo amaro pachamos, sar lo amaro ilo. Ajes kamav te phenav tuke, na rode o avrel. So si importanto si o andral, aleluya. Ke kodo dikhel o Del. Jav tu sa me angle, kamav te dikhes chi importanto buchi. Te sai phirel kado karandash, janes so trubul? Trubul les vareso, te sai phirel, te sai jal, te sai ramol. Phenav tuke so. Te sai jal musai te avel skurtsome. Dikhes? Te sai phirel musai te avel skurtsome. Eta de tu gindo, tala ke lo shindo katsar. Karandashi, numa chi servil pe kanchi, sostar? Ke musai skurtsome te avel. Musai shindo te avel. Ai janes so trubul te nakhel te avel skurtsome, te avel shindo? Phenav tuke so. Trubul te nakhel e shuri. Dikhes? Dik sar del amentsa duma kado karandash. Trubul e shuri te nakhel. Janes so trubul ane cho traio, phenav tuke, muro phral? Trubul te mekas te avar skurtsome katar e vorba le Devleski. Ai chaches musai mange te phenav. Te na nakhlo e shuri, te na avela skurtsome, pe soste servil? Pe soste lo lasho? Pe soste lo distoino kado karandash? Pe kanchi. Musai e shuri te nakhel. Numa kamav te phenav tuke vareso. E vorba le Devleski phenel ando Ebreio 4:12, ke leski vorba si e sabia, kai shinel pa dui riga, kai skurtsol pa dui riga. Leski vorba si. Numa kamav te phenav tuke vareso, dik mishto. E buchi si kado. Ke vunivar me tu chi mekas leski vorba te skurtsol ame. Chi mekas leski vorba te rasharel ame. O, siguro, las le vorbi le laše te phenava tuke te svincol tut o Del, les te phenava tuke cho Del baro, cho Del žutil tu, cho Del kamel tu. Aleluya, amen, ande vorba le Devleski si, čačimos si, aleluya. O Del kamel ame, o Del svincol ame, o Del žutil ame, o Del sastiarel ame, o Del amenca, kadala dželi si laše, aleluya. Numa kana del tu sa duma e vorba le Devleski aj phenel tuke: mek kado, mek chi holi, mek cho bezekh, mek kača buči, šindžo katar kado, phande tu manca, rode ma maj but, rudži tu maj but, amborim tut aj man dukhavel kola buči. Či kamas. Las le dželi le laše katar o Del, numa le dželi kaj mangel o Del me tu te mekas, či mekas le. Kaske drago e šuri, pušav tutar? Kon kamel e šuri te nakhel pa leste? Numa kamav te sikavav tuke če barik džela. Lansama, ek data simas ka doktoro, tumare nepotosa. Aj ke dukhalas les o vas, aj trulas te žav te kerav leske kontrolo. Aj koce kaj bešas tele, kaj žukeras le doktoros, sas ek TV, ek televiziona. Aj andre, tode sas jek documentaire, jek buči kaj sikaven tertin le gaže, sar keren operacija, sar keren le doktore operacija. Aj dikhlem ke ka gažo, kaj sas tertin, so phenav pe, kodja phal, kaj kerenas operaciona pe leste, trubulas le žutimos, trubulas le sastimos. Le doktore sas okolo lestar, sa gata sas, numa la vareso, o doktoro kaj me dema palpale, grezosajle lemas pe mande, phenav tuke savi. La ek džel andel vas kaj bušol skalpel. La ek džel andel vas kaj bušol šuri, skalpel amende mocol pe. Aj kana dikhlem kola džela, grezosajle lemas pe mande, na mange mišto. Numa phenav so kerel lasa. Aj tertin trubulas te lel la kodo skalpel, te šaj kerel buči pe kodo manuš kaj sas te la operacija. Aj žanes so kerda? Tertin lelas tele, šinelas, lelas avri e infekciona. Lelas avri, šinelas. Aj da mangino me te avilemas, kaj kamlemas me te keren kado, te lel kodo skalpel aj te nakhel. Numa porme da manca duma o Del anda kado. Aj phenel mange kadja: ašun, vunvar si dželi kaj tu či plačan, kaj man či plačan. Numa musaj e šuri te nakhel, musaj te lel tele infekciona, amborim e šuri man aj tu daravel, či kamas la, či revdis la. Numa musaj te nakhel sostar, ke infekciona si. Nasvalimos si, problemo si. Aj musaj te vužarel, musaj te lel tele kodo skalpel, akharav tu ando anav le Kristosko, haleluja, te kames, vazde čo vas koce kaj san. Aj phen: e Devla, mekav či vorba te nakhel pa moro trajo. Devla, mekav či šuri, Devla, te nakhel pa moro trajo, haleluja. Mekav te ankalavel sogodi či plačal tu tut. Mekav te ankalavel sogodi nekežil tu tut, Svinto Duho. Mekav te lel moro karaktero nasulo, čoro. Mekav te lel mori holi. Mekav te lel moro bijertimos. Mekav te lel sa kodo pharimos kaj tu či plačal, Devla, ke me kamav te plačav tu tut. Me rodav te plačav tu tut. Anda kodo phenav psalmisto: Raja, inkerav či vorba pe moro kolin, pe moro ilo, kaštar te na kerav bezekh karing tute. Žanes so vunivar či maj mekas anda amaro trajo? Las sa le svincomata, sa le vorbi le laše katar o Del, numa kana del amenca duma o Del amborim aver sar, božem či kamas, naj amenge, le kolavreske si. Naj mange, le kolavreske si. Či da manca duma o Del, le kavreske da duma. No. Amborim agjer del tusa sa duma, moro phral, o Del. Numa trubul te mekes leski vorba e šuri te nakhel, te skurcol amaro trajo. Ande džes sas šavore, gele tar ando Jeruzalem, aj dikhlemas ek video kaj gele, kaj phirde, aj koce dikhle duj žigenici, jek bakrori, aj maj si jek bakrori, či žanav la ko anav romanes, žanes, jek bakrori kaj si la jek šing po šoro, či žanav sar bušol romanes. Numa, dikh če šukar ekzemplo la jek pastoro aj phenda. Dikhla pe kodola duj sar vi le duj hanakčar. Numa vi le duj hanas, numa diferento vareso godi kerenas. E bakrori kaj halas e čar, sogodi halas, dikh so kerelas, halas, Ai lelas, tholas kadia, tholas o šoro tele. Halas, ai tholas o šoro tele. Numa e kaver bakruri, ke čirav lako anav romanes, kaj si la e šin, žanes so kerelas? Vi voi halas. Numa dikh so kerelas, halas, ai šudelas opre, tholas o šoro opre. Halas, ai šudelas o šoro opre. Numa e bakruri halas, e kaver, ai lelas peske, tholas o šoro tele. Ai žanes pa soste del duma? Univar kadia sam me ai tu. Duj bakrora sar, numa duj diferento buča kerena. Vi le duj kačar sar, numa duj diferento buča kerena. So, e pervo bakruri halas, ai žanes so phenela? Kača čar, kodo habe mange si, lav les mange. So godi hav, lav les mange, lav pe muro trajo. Lav mange te čajov. A e kaver bakruri lašingas, ai žanes so kerela? Hala ai šudela opre. Žanes kon si kodo kristiano kaj phenel kako naj mange, le kavreske si palal. Kako naj mange, kukalake si. Kako naj mange, dikhes, kukaleske si. No. Či trubul te avas kadia. Amen te avas le bakrora kaj akceptin sa. Žanes o psalmisto phenel e vorba le Devleski ke lesko pastuho anglel le ka zeleno čar, ka čarel laši te čajlol. Me kamav te čajlov 100 pe 100 anda Kristo, anda sa, aleluja. Numa trubul te mekas kodia šuri te skurcol ame, aleluja. Dikh so maj si interesanto. Kana nakhel e šuri pa kado karandaš, dikh če interesanto. Porme mažol modelo, dikhes? Modelizil pe, kerđol modelo, ai phenes eta kado si akana karandaš. Te si kelo šindo kace, ai naj skurcome, so šaj phenasa leske? Kotor kaš. Či mažol pe khanči, numa kana lo skurcome, bužim dikh akana če šukar džela, dikh če interesanto džela. Bužim akana dikh so modelo si. Modelo si ai phenas eta. Kako si karandaš. Žanes so si, phenes vi lesko anav. Ai žanes vi pe soste si te servil tu. Kamav te phenav tuke vareso, kana nakhel e šuri, so kerđol pe, kerđuvas o modelo le Kristosko. Las o modelo sar ek čačo kristiano. Adžes kamav te pušav tutar kača buči, ašun mišto. O Romano 12 phenel kadia e vorba le Devleski. Na konformin tume, na miažon pe kadia lumia. Po caeto kadala lumiako sar žal e lumia. Numa dikh so phenel, numa rudžil pe o Pavlo ai phenel kadia ka Romanure, te aven neviarde ande tumare gindure, de pa Svinto Duho, dikh sostar, kaštar te prižaren savi si e voja, so si lašo, ai so si perfekto, so kamel o Del. Varekon te phenel amen, aleluja. O Del mangel amendar, ašun so, te avas neviarde ande amare gindure, sostar, te dikhas so plačal le Devles, so kamel o Del. Numa dikh so phenel, te na miažuvas pe lumia. Ke phenav tuke so si amende e vorba konform. E vorba konform amende kadia mocol pe si te les e forma katar kodo so astar džilan pe leste. E vorba si kadia, e forma lian katar kodo so kapindan, so lian, so astardian, lel e forma. Ek fialo kerđol. Ai me palal či me prižares so sas kuko ai so si kako. Adžes musai mange te phenav, pre but kristianure, pre but khangeri, či mai mažol po patreto le Kristosko, či mai miažuvas po patreto kristianisko, iertin ma ke amburim zurales žav, mange o pervo dav duma, žanel o Del o baro žuvindo, numa kača vorba thoda mange o Del po ilo te phenav tuke. Či ma miazon e khangeric, či ma miazon le kristianure po modelo so kamel o Del. Na so me ai tu alerdam, ke but dželi me ai tu alerdam. Amenge o trajo kristianisko si, kerdam amenge patreto pa leste. Te avar laše, te avar pačivale, te rudžir ame ka amari skafidi, te ašunar e vorba le Devleski, numa kana avel e čingar, te maras ame. Kana varekon te avel te amil pe ma amende, vi ame te das čuriasa palpale. Dan po dan, jak pe jak. Amburim kadia mažola amenge kek si o trajo kristianisko, te na avel ame but vremea te rudžis ame, te na thas ame rigate le Devleske. Amburim kodo modelo si ane čiro ilo, ane muro ilo, ai gindis ke kado si o patreto so kamel o Del. Numa na, naj o modelo kaj kamel o Kristo. Nai kado ke phenav tuke vareso, muro phral, muri phei, kana mekes e vorba le Devleski te skurterel cho traio, kana mekes e vorba le Devleski te shinel, janes so, del duma o Del ka cho ilo, del duma ka cho traio, ai janes so, avel o Svinto Duho le Devlesko, ai neviarel che gindure, kashtar te des po gor, na so tut plachal, numa so le Devles plachal. Na so tu kames, numa so o Del kamel. Na chiri voia, numa le Tateski voia. Savo modelo san? Kamav te pushav tutar, che modelo che phralenge sikaves? Che modelo san mashkar chi familia? Che modelo san ande cho foro? Che modelo san mashkar o streino? Che modelo san? Savo patreto sikaves? O moro phral, mori phei, trubul te mekas te avas modelizime pala so kamel o Del. Ke o plano le Devlesko si kado, Romano 8:29, phenel e vorba le Devleski, ke de anda gor o Del shinada, sas les plano, viziona so, me ai tu, aleluia, te avas po patreto le Kristosko. Pe savo patreto, lolia? Po modelo le Kristosko. Ashuns ande soste? Ande lesko kamimos, ande leski ravda, ande lesko teliaripe, ande leski trush katar o Dad te avas modelo. Aleluia. Ando zhutimos kai delas vas, kadia te avas me tu modelo. Ando kamimos, ando yertimos, te avas modelo me tu, aleluia, ke me tu reprezentisarah na yekhe pastoros, na yekha misiona, na yekhe programos, na yekhe manushes, ame reprezentisarah le Kristos. Ame reprezentisarah e imperetsia le Devleski, numa savo patreto si tut ai man? Savo modelo san? Ando anav le Kristosko. Mek e vorba le Devleski te skurtol tu. Mek e vorba le Devleski te zhutil tu. Ai pale phenav tuke, palpale avav, nai importanto so si avreal. O importanto so si, si andral. Phen: Devla, zhutisar ma, Raia. Chaches, Devla, zhutisar ame, Devla, te ma zhuvas pe cho patreto. Ajes inker mai but trubul e khangeri te ma zhol po patreto le Kristosko. Inker mai but trubul te ma zhol pe leste. Ande kakala vremi phare, truno, trubul le manush kana dikhen tu, tu te vazde cho vast, te dikhen ke trail ande tute o Kristo. Te dikhen le Kristos ande tute. Vi tu sa dav duma kai san servitoro, pastoro, jilabaitori, shavoro kai luvudis, kai barares le Devles, phral, pheia, kristianure. Trubul te ma zhos po patreto, trubul me tu te rodas o mai pashe pasha leste. Numa te ma zhos o mai pashe pasha leste, musai ande leske vast te avas, ai te mekas te skurtol ame peska vorbasa. Zhav tuke mai angle, lokores. Mai si ek jela pe kado karandash kai chilasa ma numa katse lom. Kon sai ramol mange, kon sai phenel mange, ano sigo. Aleluia, pachav ke del tusa duma o Del. Si vareso kai chi dikhas numa katse lom. Phenav tuke so. Kako. Dikhes les? Vi kako del duma. Janes so si kado, so servil kado? Pe soste lo kerdo kado? Sai ramol mange le phral, pe soste lo kerdo kadia kacha buchi. Ek dat ek phral phena mange, teles tele. Numa na. Na teles tele. Ashun so. So shubisailan teles tele. Ke le phral ramon teles tele, mishto, numa ashun so. So me ai tu shubisailam telas tele. Pe kado servil. Ai teles tele, so me ai tu shubisailam, janes so musai te keras, te kosel so me ai tu shubisailam? Dikh, kamav te dikhes kako patreto. Musai te banjarav lesko shoro tele. Dikhes? Del tusa duma? Musai o shoro leske te banjares tele, kashtar te sai les tele so shubisailan. Ai vunivar janes so mangel amendar o Del, vi ame mangel amendar o Del kacha buchi. Vunivar te sichuvav me ai tu te tsah kana kana o shoro tele. Vunivar me ai tu te sichuvav te phenav: E Devla, te luvas angla tute. E Devla, mangas yertimos. Te sichos te thos o shoro tele. Janes sodi manush ajes Chi mai janen te thon o shoro tele. Ajes kerdjile buchi, dan pe dan, yak pe yak. Ajes si kalea sar e lumia jal. Te nkeres cho zakono, te nkeres chi vorba, te nkeres chi vorba mursheski, te nkeres so phendian. Ai vi te san doshalo, vi te na san doshalo. Chi mai janas te mekas o shoro tele. Chi mai janas te peravas ame. Pervo angla Del. Amenge majol ke kana shubis ame, me tu, vai kana kerer bezer, vai kana shubis ame. Amenge majol univar ke e vremia si kai kosel. Na, e vremia kai kosel, e vremia chi kosel kanchi. A burim tuke majola. Ka pala ek shon, pala dui bisterjola, e gata, nichi. E dosh nai anglal manush. E dosh si angla Del. Ai porme karen le manush. E vremia chi lel tele kanchi, janes so lel tele, moro phral? Kana sichosa te thos o shoro tele. Kana mangesa yertimos katar o Del. Kana phenesa Devla yertisar ma. Kana mangesa yertimos katar o Del, o juvindo. Aleluya! Nai vremia ki jela, preznaimas ki jela si. Nai thaitos ki jela, ke imaski buchi si. Vunivar si jeli ke avile pe cho trayo, phenes Devla, sostar areslo ma kado, sostar si ma kacha buchi, sostar kerdjelo kado? Ashun so kamav te phenav tuke, moro phral, mori phe. Butivar phenes, Devla chi ashunes moro rudjimos. Ezaia 59 phenel e vorba le Devleski: na, o vast le Devlesko nai skurto, ai chi leske kan kashuke te ashunen tu. A po so si, Devla? Numa burim me tu thodam ek zido angla Del. Ai kodo zido, janes so sai peravel les? Ando anav le Kristosko, aleluya. Ashun so, o keimos. Te janes te thos o shoro tele, ai te phenes Devla shubiselem. Devla thadjilem. Ai te manges yertimos. Te keis tu anda sa cho ilo, te preznais angla Del. Ai o Del, phenel e vorba le Devleski, ke putrel o cheri palpale pe tute. Vai vunivar aboldines si. Vunivar o manush kerda tuke vareso, ai tu phenesa po trubul te ajukerav, vo te mangel yertimos, nichi. Chi ma zuvas po modelo kado. A po sar, savo si o modelo? Ashun, kado si o modelo la lumiako. Numa ashun so sikada amenge o Del ando Romano. Phenel e vorba le Devleski kadia: Tala ke cho phral kerda ek dosh karing tute. Ashun mishto, tala ke cho phral kerda ek dosh karing tute, ja yertisar les. Na mek e holi, na mek o kham te perel pe chi holi, na mek kanchi te avel. Prai but nakhas, prai but situazioni nakhas, na mai anas amenge mai gone pe amare dume, na mai anas amenge vi chingara, problemuri, vai so godi avela. Univar ando kher ma nai yertimos. Univar nai musai o străino, univar o mai pashe kai si pasha tute. Vunivar si tu problemo cha juvleasa. Tu pheo si tu problemo che murshesa. Ai ma nai yertimo. Karing cho shav, chi she. Ande ek than san, ande ek than beshen, numa andral, phenem tuke andral, vulade san. Numa dikh so phenel e vorba le Devleski. Kon janela te thol o shoro tele, kon te ljola, dikh so prometil o Del, me vazdav les. Aleluya. Kon janela te keil pe, me vazdav les. Aleluya. Phenel, kon inkerela zurale sheresko, me peravav les. Numa kon te ljola, kon banjarela o shoro, kon janela te keil pe, me vazdav les, ajutiv les. Aleluya. Dikh che importanto. Phenem tuke, nai so si avreal, o andral si importanto. Porme trubul skurtsome, mukas leski vorba, te shinel, te lel avri, lasa leski vorba. Aleluya. Modelo trubul te avas e manushenge, aleluya. E shtarto buchi, trubul vunivar te janas te thas vi o shoro tele. Te phenas Devla, shubiselem, thadjilem. Mai vunivar te phenes kadia, te des tu vasteske, te phenes Devla, chi aresav. Chi aresav, jinem pe mori zor, jinem pe mori persona, jinem pe moro anav, pe mori vitsa, pe kon sim me, numa Devla chi dav anogor. Perava ma angla tu. Prijarav ke tu san o Del o baro, prijarav ke tu san o Del o lasho, prijarav ke tu sai keres sa ane moro trayo. Aleluya. Varikasa del duma o Del. Aleluya. Varikasa del duma o Sfinto Duho le Devlesko. Ai lav kado punto ai getosarav palo kores. Mai si ek buchi kai kerel kado karandaš. Phenav tuke so. Pe soste servil. Vo mekel ek semno. Vo mekel ek vurma pala peste. Vo semnol, vo lo kerdo te semnol. Vo lo kerdo te ramol. Te mekel ek vurma pala peste. Adjes kamav te pushav tutar, ajav direkto tusa. Ke pachav ke Del tusa numa del lares. Savi vurma meklian tu pala tute? Savo semno meklian tu pala tute? Savi si chi istoria? So ramosardan tu? So si cho traio te trubula te avel ramome, so semnosardan tu, so meklian tu? Lian sama che bari jela si varekon te semnol. Kerav tute asas. Ande ek djes moro tsinoro la kasavestar, te arakhava tumenge. Kasavestar. Dikhes? Kado karandaš te ramosardan lesa, chi mai biris teles tele. Ai janes so kerda moro mai tsinoro? O Jeremi la les, ai chi dikhlam konik, puterdia, ai ramosarda po zido parno. Ramosarda peske, kerda vareso godi. Kana avilem ai dikhlem so kerdia, tsipisardem pe leste. Tsipisardem pe leste, phenav so kerdian, so keres? Ai vo la les e dar. Ai kana alarda ke baio kerda, alarda ke problemo kerda, ai telel tele, janes so kerdia? Mai ramosarda, numa kerda kadia. Ramosarda vo, numa telel tele kerda kadia, pale mai but ramosarda, mai but ramosarda. Univar me tu kadia sam. Univar mekas semno, mekas ek vurma. Ai porme po lokoes kamas te rasharas la, ma janes so keras, sar te rasharas, mai rimosaras. Sar te pechis, mai holiaras. Sar te vortos, mai phagas. Kamav te phenav tuke vareso. Ano anav le Kristosko. Pale avav ka kako ke importanto mange. Te janglan te banjares o shoro tele. Te janglan te ikiis tu. Haleluya. Janes so? O yertimos kai del o Kristo biril telel tele. Haleluya. O yertimos kai del o Rai, o Amperato, biril te kosel e dosh, biril te kosel o bezekh, biril telel tele sa. Phenel e vorba le Devleski kadia: kon preznaila pe, kon phurila peski dosh, phenel e vorba le Devleski ke o Del yertil. Numa inker mai but, chi phenel e vorba le Devleski ke o Del, kodo kai kiila pe angla leste, ai kai mangela yertimos anda sa pesko ilo, ke bistrela vi e dosh, vi o bezekh kai kerdia, kadia bistrela la, ta phenel shude la ando mai profundo la mariako. Bistrela o Del. Lel tele o Del, haleluya. O rat le Kristosko kerel buchi, haleluya. Lel tele so amborim tu ai me ramosardam, so amborim tu ai me semnosardam amare traiosa, so amborim tu ai me mekliam te dikhen le manush, me janav ek Del, haleluya, me janav ek Rai, ek Amperato, kai sai lel sa tele, kai sai facil, kai sai korigil, kai lel sa tele, kai vujarel. Kai kerel anda patrin e ramome yek patrin chisto, vuji, sar ke shoha nas. Kado kerel moro Del, moro Rai, moro Kristo, janes kana? Kodo manush kai janela te teliol, haleluya. Adjes kamav te phenav tuke ke varekon kamel te semnol chi istoria. Adjes varekon kamel te ramol la, haleluya, varekon te vazdel pesko vast. Amborim zumadan tu te ramos chi istoria, zumadan te keres vareso, ai janes so, de anagor amborim shukar sas, de anagor mishto sas, dan tu gindo, chi ek barval chi avela pe mande, chi ek problemo chi avela pe mande, numa polokores chi istoria tu narichisaili. Varekasa dav duma, polokores chi istoria telili, chi istoria geli sar e har tele. Či storia but ramosardan storia, pa vuni lašimata, numa mai but sas pa tunjariko, pa depresiona, pa dar, pa angustia, pa problemuria. But nakhlan ane čo trajo, eta kado sas či storia. Boldia anda kham, anda tunjariko. Adjes te pušava tutar so si či storia, mai si go žanes te phenes, te thos čo šoro tele, te phenes: či mai žanav kaj sim, či mai žanav kon sim, či mai žanav sar te dav ano gor. Kamav te phenav tuke vareso. Ke o mai baro manuš, aleluia, kaj bušol Yesus Kristo, kamel te semnol či storia, kamel te ramol palpale či storia. Varekon te phenel amen. A žanes leste so si? Jeremia 29:11. Planuria laše karing tute, vazde ta čo vas. Plano lašo, plano svincomasko, kaštar te del tu ek future, kaštar te del tu ek avenir, kaštar te del tu espérance. Aleluia. Aleluia. Ek good news, ek bonne nouvelle si so kamav te phenav ke kamel o Del te ramol či storia, varekon te phenel amen. Kamel o Del de neves te ramol či storia, te semnol vo čo trajo. Te ramol vo čiro trajo, ča familiako. Varekon te resevil. Mai ek getosarav. Pušav tutar. Te mekasa kado karandaš, dikh. Kadia phenas pe skafidi, sa lo akana vai pe muri palma. So servil? Karandaši. Numa so servil? Khanči, dikhes? Te mekasa les kadia pe skafidi, khanči, či servil pe khanči, či aznil pe khanči. Sostar? Ke ašun mišto. Ke musai varekon te lel les ane peske vas. Sode nai ane varekaske vas, našti kerel buči. Sode či lela les varekon ane peske vas, te ramol lesa, či kerjol khanči, či semnol khanči, nai pe soste. Adjes kam aliares čo trajo sar o khanči. Bi khančesko, bi khanikasko. Numa adjes, aleluia, žanav ek vas kaj kamel te lel tu ane peske vas. Žanav ek manuš kaj kamel te lel tu ane peske vas. A žanes kon si? O Kristo, o Šav le Devlesko. Kamel te lel čo trajo ane peske vas. Kamel te lel tu vo ane peske vas, aleluia. Ai te semnol, ai te ramol či storia, varekon te phenel amen, varekon te phenel aleluia, varekon te pačal, sai parudjol či storia, sai parudjol či buči, ando anav le Kristosko, aleluia. Anda tunjariko, ande vediara, ande la suale nekežimaske, aleluia, ande la suale raduimaske. Anda kothe kaj nai pača, te avel pača, sai ramol o Del či storia, kana mekesa o Del te lel tu ane peske vas, kana mekesa čo trajo te lel les ane peske vas o Rai o Kristo. Atunči paruvel o Del či storia. Atunči parudjol sa, aleluia. Ke ande l vas le Amperatoske, žanes so ramol vo? E mai šukar storia če trajoski, varekon te phenel amen. Musai mange te phenav tuke vareso pe kado getov. Žanes tu ke kon hal o mai but griža ana či familia, žanes kon si? O Del, o Kristo. Amurim tu kaj san dad ai dei, hal tu griža ana čo kher, ana čo trajo, ana či familia, d'akordo sim, numa žanes kon hal le griža mai but sar tu ai me? Kon kiril mai but sar tu ai me? O Del o žuvindo. Ana kodo, žanes so phenel? Mek mange čo trajo ane če vas. Mek les ane mure vas. Ane čire vas kam rimol pe, kam phadjol, zumadjan, nai dikhlan, kam hasardjan le ana če vas, kam či mai žanglan kaj codan le, ane čire ai mure vas, hasaras le dželi, phadjol le dželi ane amare vas, bistras kaj codam le. Numa ande l vas le Devleske, aleluia, kana semnol ai ramol, parudjol sa. Aleluia. Kon kamel ek data de neves te mekel pesko trajo ande l vas le Devleske? Te phenas: Ei Devla, le. Či mai kamav te kontroliv me muro trajo, muro kher. Kontrolisal les tu. Aleluia. Aleluia. Le tu muro trajo ane če vas. Lašar tu muro ilo, muro trajo. Mek Devla chi shuri te nakhel, te skurtol ma, ankalav so godi chi plachal tu tut, varekon te phenel amen. Ankalav, Devla, le gindure, ankalav, Devla, amburim le lantsure kai si, ankalav so si ando garado, ankalav so si ando tunyariko, le tu avri, Raia, anda mande. Vujar ma. De ma kilo vujo chacho, kashtar te avav modelo chiro, Raia. Sichar ma te tsavo shoro tele, sichar ma te banjarav ma angla tu, sichar ma vi te luvav angla tute, ai vi anglal manush, Devla. Ke kamav te vazdel ma cho Sfinto Duho. Mek te avav nevleardo ande mure gindure ando anav le Hristosko, te na konformi ma, te na majovav ka lumia, amburim tsirda ma e lumia, amburim lea ma e lumia, amburim e kompania, o narodo, ta mai palal majilem vi me sar e lumia. Te trubula te holeavav, holeavav vi me. Te trubula te hohavav, hohavav vi me. Te trubula te atsavav, atsavav vi me. Te trubula te kerav ek dosh, kerav la vi me. No. Ande amende trail o Cristo, varekon te phenel amen. Ame sam o templo le Sfintone Duhosko, aleluia. Ame sam le manush kai alosarda o Del, o Shav ai o Sfinto Duho te train ande amende. Ande amende trail varekon kai bushol Sfinto Duho le Devlesko, aleluia. Devla, jutisar ame te luvas angla tute. Ke nai anda zor, nai anda puteara le manusheski, numa katar o Duho le Devlesko, phenel o Del. Ma aven mekas ame ande leske vas, aven mekas amaro traio, amare familia ande leske vas, te ramol e istoria. Getov tumentsa pekado ai rudjis ame. Ande ek djes sas ek gajo kai phena ek istoria, dikh so phenel. Yek karandash ande chire ai mure vas so demol? Kanchi. Te leari dui, trin, chi anav so dikhel. Numa te thosa les ande l vas katar ek baro manush kai ramol le buhure, le klishki. Ek baro manush kai ramol, janes so kerjol mai angle? Ek bestseller. Klan kai jal pe sa e lumia. Ek klishka defial prijardi, ek buho defial prijardo. Te lesa tu ai me yek mincha, janes savi mincha kai kheleske basketbol. Janes savi. So demol ande chire ai mure vas? Kanchi. 10 teleara, 15 teleara, 10 euro, chi janav so di. Numa te thosa la ande l vas katar o Michael Jordan, o baro gajo basketori. Te thosa la ande leske vas, so demol kodia mincha, so demol kodia balona? Milionurea. Depend ande save vas le. Ashun mishto akana. Te lasa yek kash ande amare vas tu ai me. So shai keras lesa, yekhe kashtesa? Kanchi na, kash kadea. Kanchi so shai keras lesa. Numa te thosa les ande l vas katar ek Moses, katar ek Moïse. Janes so shai biril te kerel ande leske vas? Te putrel e maria ande duyende. Aleluia. Te lasa panj mare ai trin mashore, te thosa le ande chire vas, ande mure vas. Janes pe che az na avela? Az na avela ferdi amara familiake te pravardjovas ferdi me ai tu. Panj mare, trin mashore, kanchi. Numa te thosa le ande l vas le Cristoske. Te thosa kodola mare, kodola mashore ande l vas le Cristoske. So kerjol? Phenav tuke so kerjol. 5000 manush, mursh, bijinde juvlea ai glati avena prevarde. Inke ashun so 12 skonitsi mai ashena opral. Varekon te phenel amen. Aleluia. Ande le Devleske Cristoske vas butiol. Mai phenav tuke yek. Te lasa yek kafrin. Yek kafrin. Ai te thosa les ande mure vai chire vas, te lasa les. Janes so shai keras lesa? Phenav tuke so shai keras lesa. Shai lasharas ek shukar skamin. Shai lasharas ek lasho banko. Shai lasharas vareso godi, maras chokanosa, ai gata. Numa ashun, yek kafrin ande l vas le Cristoske, janes so kerjol, janes so anel? Skepimos. Sastimos, aleluia. Yek kafrin ande chire mure vas kanchi chi mol. Yek skamin shai keras, shai mai bari jaka shai avela te lasharas les. Numa ande l vas le Cristoske yek kafrin, janes so mol? Shai lasharjol cho traio, shai skepil cho traio, shai skepil cha familia, shai anel sastimos ka cho traio, ka cho kher. Aleluia. Dikhe so si, depend. Dependil, ashel pala save vas inkeren les. Ai te thosa chiro trayo ane mure, ane chire vas, so mol? Kanchi. Numa te thas amaro trayo, amaro ilo andre le Devleske vas, kamav te pushav tutar, so kerjol? Haleluya. Andel vas le Kristoske yek trayo, yek ilo. Haleluya. Semnol e mai shukar storia. Ramol e mai shukar storia. Aven pana vas amare kai phenas: amaro Del, amaro Rai, nai sisaras tuke, Devla. Pe kadala momento, Devla, kai nakhlam ande chi prezensia, nai sisarav tuke, Devla. Anda kacha vorba, Devla, kai andiam. Sa o luvudimo, sa e gloria jal tute. De duma kai ilo le manushengo. Devla, sichar ame tu, Devla, te avas modelo. Sichar ame tu, Devla, mo Del, te mekas, Devla, chi vorba te skurtarel amaro ilo, amaro trayo. Devla, sichar ame, Devla, te banjaras o shoro tele. Ai sichar ame tu, Devla, ai sikav amenge tu ke mai importanto nai so si avreal. O importanto so tu dikhes si o ilo andral. Devla, sichar ame, Devla, te plachas tu tut, te mangas tu tut, te pashovas mai but pasha tute, ai te bariuvas ano trayo le Duhosko, ano anav le Kristosko. Le amaro trayo ane che vas, semnosar, Devla, amaro trayo, semnosar, Kristo, mo Del, ramosar amari istoria, Devla, thas amaro ilo ane che vas, thas amaro kher ane che vas, ano anav le Kristosko. Ai kon godi sanas opral, te svintsol tut o Del, te benil tut o Del, amen kadia vorba te kerel tu sa buchi. Ano anav le Kristosko. Svintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tume. Iertin ame ke lam ame hansi pozno, ke hansi problemo sas kal shave ji kai putren kacha soba amenge. Numa sa kadia, kado programo avel tuke katar e shkola amari Bibliko Romani International Shkola BRIS. Ai svintsol o Del sa mure phralen, sa mure phean, kon godi beshana amensa, te kamena, te avela tumenge po ilo, bulaven ma angle kacha video, kado live, ando anav le Kristosko. Svintsol tumen o Del, kamas tumen anda sa amaro ilo, ai pacha le Devleski te avel pe tumende. Meken te avar o modelo na la lumiako, na savo gindis me tu ke si mai mishto, ma mek te avas o modelo tu ai cho kher le Devlesko, le Kristosko. Svintsol tumen o Del. Amen.